Dyma ni wedi dod lawr o Bryn Gaer. Fan hyn, oedd yr rheol Rhufeinig yn dod i fewn i'r gaer trwy'r gat gogledd orllewinol. Dyma'r gat gogledd orllewinol. Tu fewn iddi, mi roedd rhagfyr, a tu fewn i honno, mi roedd heol o'r enw y Via Sagularis, oedd yn rhedeg tu fewn y gaer. Mi roedd hwnna yn galluogi milwyr i gyrraedd y rhagfyr yn gyflym os oedd angen. A mae rhywbeth arall eitha diddorol, a mae archeolegwyr newydd ei ddarganfod. Mi oedd heol yn cylchredeg tu allan y gaer. Doedd Rhufeinied ddim yn rhy hoff o anifeiliaid neu gwyddau er enghraifft yn cael ei gyrru trwy'r gaer ei hunan. Dyma ni nawr, ymhellach i fewn i'r gaer, a beth maen nhw'n galw Caerleon Common. Os byddwn ni'n cloddio fan hyn heddi, byddwn ni'n ffindio mwy o adeiladau fel y barracks yna, welwn ni'n gynharach. Dyma ni ar y stryd fodern, Mill Street. Dwi'n rhy hoff o'r rhan yma. Mae'r rhagfyr wedi diflannu, fydde hynny byth wedi digwydd pan o'n i yma. Ar yr ochr yma, mi roedd bobl nad oedd yn milwyr yn byw. Ac ar yr ochr yma, tu hwnt i'r rhagfyr, mi roedd rhagor o barracks. Ac roedd Caerleon dal i fod yn lle pwysig, ar ôl i ni adael. Mae archeolegwyr wedi ffindio olion o'r 6fed a'r 7fed ganrif o tu fewn y gaer. Wi'n siŵr bod chi'n synnu bod diddordeb 'da fi yn be ddigwyddodd fan hyn ar ôl i'r Rhufeinied adael. Ond mae'r ysbryd Rhufeinig yn dal yma. Dwi'n licio cadw llygad ar pethau. Dewch i weld.